Jerasaun foun sira presiza prezerva no kaer metin prinsípiu FALINTIL ida uluk, hodi asegura futuru nasaun nian. Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé GMN prepara ona. Loron 20 fulan Agostu tinan 1975, nu'udar loron istóriku ba povu Timor-Leste, tanba iha loron ne'e mak Forsa Armada Libertasaun Nasionál Timor-Leste hamriik hodi luta kontra invazaun Indonézia. Ohin loron FALINTIL komemora ona nia aniversáriu ba dala 51, istória moruk no tempu difisil barak ne'ebé mak FALINTIL sira ultrapasa ona durante tinan 24 iha ai-laran. Objetivu ida de'it mak hakarak ukun rasik an. Timor-Leste nia luta ba ukun rasik an ne'e úniku no nakonu ho sakrifísiu, tanba la hetan apoiu militár husi nasaun seluk, maibé liuhusi kbiit, korajen no kapasidade ne'ebé mak sira iha konsege luta to'o hetan vitória. FALINTIL ida agora, se ita kompara ho FALINTIL ida uluk, la hanesan. La hanesan tanba FALINTIL ida uluk, nia papél liuliu, nia misaun ne'ebé atu halo funu hasoru militár Indonézia, hodi liberta ita-nia pátria ho ita-nia povu. Ne'e misaun la hanesan. Agora, FALINTIL ida agora atu servisu hamutuk ho ita-nia povu, atu hatudu dalan di'ak, buat ne'ebé di'ak ba ita-nia povu, hodi partisipa iha dezenvolvimentu, hodi hadi'a ita-nia povu nia moris ba aban-bainrua nian. FALINTIL hanesan fatór determinante ne'ebé orienta luta iha frente armada, frente klandestina no mós frente diplomátika durante funu hasoru okupasaun Indonézia, tanba la iha FALINTIL, la iha mós ukun an. Atu prezerva, primeiru mak ne'e. Loron boot ne'ebé FALINTIL hanesan 20 de agosto ne'e, kada tinan-tinan ne'e, ita hakarak ka lakohi tenke selebra. Ne'e loron istóriku, ne'e FALINTIL sira-nian. I atu dehan de'it kuandu FALINTIL la iha, ukun an mós la iha. Maka ne'e. I FALINTIL ne'e iha funu laran ne'e, nia hanesan fatór determinante, nia mak determina atividade hotu-hotu iha ai-laran ne'ebá, ba to'o klandestina i ba to'o mós frente polítika diplomátika. Ne'e orientasaun simu hotu-hotu hatene katak komandu luta ne'e iha ai-laran, iha frente armada. Ne'ebé hotu-hotu simu orientasoens hosi komandu luta hodi implementa. Agora orientasoens ne'e mai frente klandestina i ba mós frente polítika diplomátika. Ohin loron ita manán ona ukun rasik an, nune'e jerasaun foun sira presiza prezerva istória luta libertasaun nasionál nian, atu bele asegura futuru nasaun nian, liuhusi kaer prinsípiu ne'ebé mak ita-nia FALINTIL sira uluk nian, mak unidade no onestidade. Bem, ha'u hatene katak FALINTIL sira mesak katuas hotu ona. Ami sira ne'e mesak katuas hotu. La duma tinan 10, 20 mós la to'o. To'o iha tempu ne'ebá la duma mate mohu tiha. Maibé istória, saida mak ami halo iha funu laran ne'e hanesan istória ida, i hanesan hanoin ida rai hela ba jerasaun ida ne'ebé ikus atu la'o tuir, atu halo tuir. Nasaun ida nia sempre iha istória tanba liuhusi funu ida naruk. E nasaun sira ne'ebé nia istória ne'e la hanesan ne'e. Ita Timor-Leste, ita halo funu, ita la iha apoiu, hetan apoiu militár husi nasaun seluk. Ita lori ita-nia kapasidade rasik, ita lori ita-nia kbiit rasik mak halo funu hasoru Indonézia to'o ita ukun an. Ne'e situasaun ida ke la hanesan situasaun iha fatin nasaun seluk. Ita muito diferente. Ne'ebé sorte boot tanba ita-nia na'i-ulun sira, ita-nia komandu sira, iha kapasidade para kondús funu ida-ne'e to'o remata. Ne'e la'ós fasil. Tanba ne'e maka joven sira tenke sukat situasaun ida-ne'e, hanoin situasaun ida-ne'e, nasaun ita harii tiha ona, i sei maka atu bele asegura nasaun ne'e ba futuru ne'e, ita-nia jerasaun sira ne'ebé mai. Mas destinu nasaun ne'e entrega iha sira. Nasaun ne'e sira atu estraga mós depende iha sira. Sira atu kaer metin nasaun ne'e la'o oin mós depende iha sira. Tuirmai, ita sei bá akompaña hamutuk eis-FALINTIL Rogério Sequeira, ho naran kódigu Jerry Circuito, ne'ebé fó sasin kona-ba akontesimentu iha Salaitula, ne'ebé nia rasik envolve iha momentu ne'ebá, hanesan FALINTIL ho tinan 19. Iha Lokraik, komandante Ular sira prepara ami dehan aban ita bá asaltu ida. Diresaun ne'ebé de'it mós la fó ami hatene arbiru. Tanba rigorozu. Entaun ami la'o husi parte Bibileo ne'e ona bá. Husi Viqueque, ami la'o bá Salaitula ne'e mós hanesan ami foun be la hatene dalan ne'e tama natar, sai natar, husi jornalista ida. Jornalista ida ho irmaun Zé Belo. Ami la'o to'o ne'ebá, ami tama iha fatin ne'e, 11 horas kalan. 11 horas kalan, lakleur mikrolet mutin ida mak hodi be paun, paun karó rua, hodi mai mós paun ne'e toos para mate. Pasiénsia ami han de'it hodi hein bapa. Informasaun ne'e dehan bapa tama iha 9 horas. 9 horas, be metralladór rua, ho kilat 11. Ne'ebé ami iha momentu ne'ebá, iha Lokraik la iha informasaun. Bapa ne'e la liu tiha, loroloron liu hela. Mas iha tempu ida ami oho sira ne'e sira la liu tiha. Entaun, kaer de'it ona ema sira halo estrada ne'e. Haruka bá bolu de'it bá, fó informasaun de'it ba BTT sira iha ponte leten ne'e, 410, Batallaun 410. Hatete dehan be FALINTIL sira ami hetan iha be ponte nian ne'e. Ne'e para sira mai ami tuir malu de'it. Entaun iha ema sira servisu, traballadór sira ne'e, bá hatete ba be pos 410 ne'e sira tun mai, bapa rua, makikit rua. Makikit rua ne'e tun mai la'o iha ponte, la'o de'it. Agora bapa rua ida tabele mikrolet, mai sira la'o tama estrada. Sira tama estrada ne'e mak hodi langsung tiru. Ne'e mak bapa rua mate ne'e. Bapa rua mate ne'e. Agora kolega ida iha nia sorin ne'e, komandante Luli ne'e. Komandante Luli ne'e mate ne'e tanba primeiru tiru kona nia liman. Tiru kona nia liman, kilat ne'e nia soe. Kilat ne'e nia soe sai. Entaun, irmaun Bersama iha nia sorin. Irmaun Bersama mós kala halai tiha ne'e. Komandante Luli ne'e komu nia kaer liman karuk, tiru kala kona nia liman loos, entaun kilat ne'e sai. Nia halai, nia halai hela ha'u mesak. Ha'u minolku ne'e ha'u buka be lokaliza tiru ne'e mós atrapalla be, buka la hetan ne'e, minolku ne'e muda ba rádiu mós atrapalla hotu ita be, hanesan be, foin ha'u envolve primeira vez iha akontesimentu ida maka'as, ha'u kilat be 18, kilat 18. Sira makikit rua, makikit na'in-rua, timoroan, ne'ebé be ohin ha'u dehan tun ne'e, la sa'e kareta ne'e, la'o de'it ne'e. Sira ne'e, kala ema uluk mós eis be gerrilleiru sira ita la hatene. Sira ne'e mak be tuir fali dalan ne'e, hetan nia raan. Hetan nia raan, entaun bá hetan nia subar hela iha fatuk ne'e. Subar fatuk, ema foti kilat ne'e tuir bapa, bapa kaer tiha ha'u, bapa ne'e konta fali. Konta fali dehan sira be seda nia ne'e, sira tiru nia ibun ne'e tan. Ne'e tanba see kilat ba nia, hanesan tuir nia raan, hakfodak see kilat ba nia. Nia mós losu nia katana kala. Nia kilat la iha ne'e. Losu nia katana, entaun bapa ne'e, oh, loos bapa, makikit ne'e, sira makikit rua ne'e, tiru nia fila hanesan ne'e mak kona ne'e. Ne'e mak ne'e sai hotu, raan nanál tabele. Ne'e mak ha'u la hatene dehan ida han sorin ne'e mate. Entaun, ha'u halai Bersama mós la iha tiha nia sorin ne'e. Ha'u halai atu be haksoit tun mota ne'e. Ha'u atu haksoit tun mota ne'e. Ha'u haree ba naruk demais. Ha'u hakiduk tiha mai kotuk, hakarak lakohi ha'u tenke haksoit. Ha'u halo tiha hodi padre, ha'u dehan Na'i, ha'u entrega ha'u-nia an iha Ita-Boot nia liman. Ha'u haksoit tun ba, hanesan buat ida kous ha'u, hodi tun ba tama loos fatuk rua nia leet. Ha'u-nia ibun ne'e ha'u kan haksoit taka matan. Tanba loke matan tun ba fatuk laran de'it. Mas grasas a Deus ha'u tun ba ha'u-nia ibun de'it mak kona be rai-henek ne'e. Kona ha'u hakfodak ha'u loke matan ha'u iha fatuk leet ne'e. Entaun ha'u halo rastu ne'e ha'u tama mota laran. Sira tiru-tiru ne'e be foos mak namkari. Ha'u sente foos tama be ha'u-nia be botas laran. Entaun ultrapasa mota ne'e, ha'u atu sa'e ba ne'ebá, mak laran todan fali. Ha'u sa'e duni, ha'u sa'e duni, halo tiha ain-fatin sa'e duni, mak rona fali ema tesi ha'u iha leten, ha'u tun fali la'o tuir mota ne'e, ha'u la'o kala be kilómetru 1 ho balu. Loron 20 fulan Agostu kada tinan nu'udar parte ida atu prezerva istória, hodi garante katak valór luta nian la lakon iha jerasaun foun sira-nia hanoin. Tinan ne'e governu komemora loron FALINTIL ne'e iha postu administrativu Matebian, munisípiu Baucau, ne'ebé partisipa husi membru governu, eis-titulares, korpu diplomátiku, estudante no komunidade sira, enkuantu tema ba komemorasaun aniversáriu FALINTIL tinan ne'e mak onra ba mártir sira, kompromisu ba estabilidade no dame. Ekipa kobertura, GMN.